Hidup di dunia cuma tiga langkah. Kita manusia cuma Allah Ta'ala berikan tiga langkah. Langkah pertama, dari alam rahim. Kita keluar satu langkah, berada sekarang di sini. Satu langkah lagi, alam barzakh. Saboh langkah teuk tabeuet, geutanyoe ka lam kubu. Satu langkah selanjutnya, langkah terakhir, di depan kita, setelah itu hanya dermaga akhirat. Ban tagrak gaki ka lam blang padang mahsyar. Maka di situlah awal daripada kebahagiaan, di situlah awal daripada kesengsaraan yang sebenar-benarnya. Kalau alam kuburan, itu cuman gambaran sedikit. Lam kubu nyan gambaran cék uroe kiamat. Udeb lam donya nyoe teungku, santai mantong. Nyoe teukeudi droeneuh ka geupeuteubiet singoh ka trok watée neuteubiet. Nyoe uroe nyoe teungku tabeuet, amalkan phon ilée nyoe. Lôn sigoe treuk lôn peugah, bék neutinggai seumayang. Meunyoe peureulée udeb göt ukeue, inoe teungku neupeujeuet droe ureuëng seumayang. Rabbij'alni muqimas shalah. Sama-sama tameudoa. Ya Allah, jadikan kami ini orang yang selalu menjaga salat lima waktu. Neukada seumayang nyang ka tinggai syedara meutuwah. Na gurée-gurée geutanyoe inoe. Mandum na, na ureuëng malém, na ureuëng nyang jeuet beuet. Man lé geuh nyan ka jeuet geubeuet, man pakon trok keunoe. Itulah syaitan. Syaitan pasti punya kekuatan caranya sendiri untuk menipu manusia. Siapa pun tak akan selamat. Maka jangan pernah sombong dengan kehidupan. Semoga nyang tapeugah nyoe muphom. Di mana ada kekurangan dan kesilapan, lôn mohon kemaafan. Nyoe uroe nyoe awal geutanyoe, awal pertemuan geubri lé Allah Taala tanyoe meusapat bak teumpat nyoe. Dan geutanyoe keulayi teungku akan meusapat lom treuk, teungoh uroe kiamat meusapat lom. Semoga pertemuan kita hari ini tidak menjadi permusuhan di hari akhirat nanti. Masalah hana meureumpok kadang. Kadang-kadang meulikot lôn woe inoe, lôn pih ka lôn woe bak Allah, hana meuteumé lé ngon ureuëng droeneuh. Nyoe uroe nyoe bang lôn lakée meuáh lillahi ta'ala. Kadang-kadang ngon bahasa lôn barokon. Tanyoe na pernah meureumpok walaupun hana berjabat tangan, hana bertatap mata. Awai-awai sigohlom ureuëng droeneuh keunoe. Nyoe sabab nyoe mandum daerah na meusapat inoe. Adakah tanyoe phon keunoe ataupun lé geutanyoe sudah beberapa kali pindah, akhirnya trok keunoe. Nyang taneuk peugah, watée di luwa, watée luwa, tanyoe kadang-kadang na meureumpok. Nyang lôn keuneuk peugah, kadang ada tutur bahasa lôn. Watée lôn duek bak lôn seumeubeuet, kadang-kadang bak lôn peugah haba, kadang-kadang macam-macam lah sikap dan tingkah laku lôn di luwa, watée ureuëng droeneuh juga mantong di luwa. Teupeh peurasaan droeneuh, hana teunang droeneuh gara-gara haba lôn. Uroe nyoe kadang-kadang hana meureumpok lé dua teuh. Meunyoe untuk lam donya kadang siuroe nyoe sagai meureumpok. Lheueh nyan, di antara geutanyoe na nyang woe bak Allah, maka saya memohon, maafkan kesalahan saya. Bék neupeubeungéh droeneuh keu lôn. Kadang-kadang watée lôn peugah haba luwa, na nyang weueh até nyan kadang. Lôn kon aulia, saya bukan malaikat. Kadang ada bahasa yang saya ungkapkan menyinggung perasaan. Yang gohlom sepatutnya lôn berbicara demikian. Gohlom trok watée. Kadang-kadang baru pertama kali. Tetapi, droeneuh entah ngon uroe nyoe mantong neusimpan benci kepada lôn dalam hati. Uroe nyoe lôn tuan lakée meuáh. Mari kita berhijrah yang benar. Berhijrah yang benar artinya menentukan pilihan hanya untuk syurga. Itulah pilihan yang tepat. Untuk kita pilih syurga, kita mesti beribadat kepada Allah. Kalau kita percaya dengan hari kiamat, kita mesti percaya ada neraka. Karena pada hari kiamat ada neraka. Neraka itu identik dengan dosa. "Fawailul lilladzina amanu billah," kata Jibril, neraka wailun untuk orang beriman. Kesalahannya apa? "Walam yuqda biqadaillah." Kita percaya ada neraka, tapi kita masih senang berbuat dosa. Maka itu pilihan jiwa. Kita menciptakan diri menjadi penghuni neraka wailun. Bék cara meutuah. Tapi yuk. Tapi yuk ni, bék lé bak buet salah. Ha? Insya Allah. Wallahu a'lam. إن الله وملائكته يصلون